Hai, Khrista nung atianu tajungtem, tepela Easter Sunday salem nenok ajak den lemsateper. Asen Kümtetdakba Yisu Khrista tasü madak takok ngur shia arogo. Tsüngrem o Luk 24 tukong 1 nungi 3 nung, saka deobar anüpongi parnoki turnem menenbaji bener, parnoki leper jagi aru, aser parnoki lungji leper nungi meküptoker angu. Saka kodang parnoki aji agi ai, parnoki Kibuba temangji mangu ta jangja jangja shia lir. Ano Mati 28 tukong 5 aser 6 nung, aser kotak tenyar jagi tetsürtem dang ashi, nenoki tetsübu, kechiyong Yisu shiba kangki nung angelok, nenoki pa bushir ta ni metet. Pa yangi mali, kechiyong pai ashiba ama, pa shia arogo, arung pa mejangdak repangang ta ka shia lirgo. 1865, April 14 aonung 14 meta, John Wilkes Booth-i America nunger 16th President late Abraham Lincoln, Ford Theatre, Washington DC nung kaset, aser Oak Ridge Cemetery, Springfield nung arem. Saka America President late Abraham Lincoln tasümang, aoya ogo südi ta temulung melemi, arendaka tsübua bilema, par nüburtemi pa indang leper aiben mapang balala nung kapoka repangdang ta shir. Kechiaser pa tasümang senyong melenteptsü asoshi aoyatsü aiben merangdangba lazük. Pa taküm alidang, pa bodyguardtemi pa taküm mekümzükteti, tsükchir nem kasüdaktsü nung, pa süadoker, pa tasümanga dena aoya yok nungbo koda maksü tulu. Anungji, leper nung America nunger President late Abraham Lincoln tasümangji alitsü tongtibang liasü. Saka Yisu Khrista leper lapokbajibo, pa tasümang yangi mali, kechiaser pai ashiba ama, pa tasü madak takok ngur shia arogo ta alima nem metetdaktsütsü, alima dang leper tazüng sayutsü kanga dang tongtibang liasü. Kechiyong Yisu shia arubaji asen tamang tamendakdak lir. Yisu shia aruba ajanga asenok tamanger ka taküm nung tetezü aser timla agütsür. Asenok iba akümlir lima nung alidang, asenoki shisa bulua tsübua malili. Kechiaser Khrista shiba shia arogo, pa asenok tia ajak nung tena lir. Mati 28 tukong 20 nung, alima tatem tashi ni nenok den alitsü ta Yisui shiogo. Saka temeimbatem, asenoki alishi tajangzük asoshi dangbo Yisu mebushili. Na sarasademji, na Tsüngrem den telongjem, tesendaktep tajung aliba tamaitsü südakja mano. Yisu, ka taküm asoshi, nai mulungba kecha ka ta asüngdanga, tanela nung tainküm na, tamang olushi na, sarasademtsüla kodi. Kechiaser ali rongtsübo, asenok alima nung ali tashiang asen meyong lir. Aji agi Mati 16 tukong 26 nung, nisung kati alima ajak ajangzüker, pei taküm matokra, pai kechi ajangzüktsü, mesüra nisung kati pei taküm melen kechi agütsütsü ta shir masü no. Temeimbatem, shia aruba Yisui, Johan 11 tukong 25 aser 6 nung, shia aruba aser taküm ni lir. Shibai ka dak amangdir, pa süaka taküm alitsü. Aser shibai sa taküm lidir, aser ka dak amangdir, kodanga masütsü, na ya ya mangrasü, ta shiba angur. Temeimbatem, Yisui tanü iba lai tukong ajanga asenok den jembir. Anungji, kodanga masüba tepela takümji ajangzüktettsüsa, na tanela jenjang shidak lir ma, nai shisadangang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Amen.